Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमचे सिनियर प्रभारी जे आसा पी चिदंबरम ताणें क्लियरली व्यक्त केल्लें की आमचे पळय नवे कॅन्डिडेट आसतले तांकां पयलीं हे आमचे निश्ठावंत कार्यकर्ते पळय आसा loyal to the party. So that will be the first criteria. Second criteria will be the integrity of the candidate. Third will be the acceptability of the candidate, and last will be the winnability of the candidate, which is also important. These four criteria, I think our senior observer for Goa, Shri P. Chidambaram, has repeated it at least twice. And the other two, दोन जी धोरणां काँग्रेस पार्टीन आमच्या आपल्या मुखार दवरलेली लोक आनी लोकां मुखार दवरलेली की आमी हे फावटी डिफेक्टरांक कशेंच भितर घेवन टिकेटी दिवचे ना. आमी तें धोरण आमच्या मुखार दवरून फुडें चल्ल्या आनी दुसरें फॅमिली राज करपाचें आमचो कसलोच यत्न ना. रेजिनाल्ड निश्ठावंत आशिल्लो ओ नाशिल्लो ते लोक आतां ठरयतले, because this matter has moved from the political party to the people's court. All I ask is for you to give the AIPC and the Indian National Congress a fair chance to make your life better. हो युनिट स्टेट लेवल युनिट आज जो घडला उपरांत डिस्ट्रिक्ट लेवल म्हणल्यार लोकसभा कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आनी चॅप्टर आमी घडयतले आनी अशें करून सगळ्यांक आमी आज आमंत्रण दिता की फुडें पॉलिसी ज्यो जातल्यो सरकाराच्यो, काँग्रेस सरकाराच्यो, हे प्रोफेशनल लोक तितून येवन करतले. इतले मजगतीं हालींच बीजेपीत गेल्लो काँग्रेसीचो कुडतडीचो फुडारी मोरेनो रिबेलो आशिल्लो तसो परत काँग्रेसीत. हांव बीजेपी पार्टीक जॉयन जालो because I wanted to contest the election on the BJP party, but recent developments what have happened in the across the country, specially atrocities against the minorities, that has created a lot of problem for me in my life. आनीक हांवें सीएमा सांगलें ही आमगेले 14 कामां डेवलपमेंटाची आनी ही कामां जी आमगे कॉन्स्टिट्युशन जालें ना ती मातशें आमगेलें तो काम कर आनी दी म्हूण. That was my only demand. तर एक सायडीन लोक म्हणटा आमी we have sold our soul to BJP, पयशे घेतले म्हणटा, एक सायडीन आरोप करताय. पूण पाद्रीन शर्मा सांगपाक कॉमेस केलो क्रिसमस डेया की हे गेले ते बीजेपी आपणा पोटा आदाराला गेले आनी कितें. तर एक वस्त सिद्ध करपाक एक गोंयच्या लोकांक I have resigned from the BJP today. Vasco उमेदवारी कार्लुस आल्मेदा धरून खंय तीन नांवां शॉर्टलिस्ट जाल्यांत. So there was a suggestion of three names. One of Mr. Carlos Almeida, second Nanda Rao, and third was the Jericho Rodriguez. Bureau report, Prudent.